Ko mi faalaa ko e yimɓe men ɓen, musiɓɓe men ɓen, nos frères et sœurs, ko yo ɓe anndu wonndema ko ko mooɓi en ɗoo hannde, ko suddutugol kaamiluure nde moƴƴinɗen fii développement économique et social Fuuta Jallo. Yo ɓe accu hakke mi wowla ɗum ɗon e français. Ko honɗum woni ɗum? Ko feere nde moƴƴinɗen, pehinorde. Ko honɗum waɗeten? Moƴƴinen petite et moyenne entreprise, moƴƴinen geseele, moƴƴinen transformation, moƴƴinen piiji hanngorɗi e neemaaji meɗen, hara yeebaaki. Ala ko no sukaaɓe men ɓen luttira ka leydi men, yahuɓe ɓen arta, ɓe yahaali ɓen yi'a nafa gollugol ka meɗen, heɓa jawdi, heɓa nafa, heɓa moƴƴere. Jooni non, ko honɗum men tawi? Ko waɗugol fonds d'investissement. Fonds d'investissement on ko jawle men wonɗen hawtindirde, kono hinaa dokkal dey, ko actionji wonɗen soodude ka fonds d'investissement. Hara actionji ɗin ɗi rimay, ɗi finansay projetji ko yimɓe ɓen hollata. Hara non projet on ko yimɓe jannguɓe fii mum, anndanɓe fii mum, innata en si en wallitike oo ɗoo, o heɓay neema e mum, moƴƴanay en, en heɓay golle, en heɓay jawle ka meɗen. Ɗum ɗoo aroyay non ka men fensita ɗum ɗoo no ɓurti laaɓirde, no ɓurta ɗumanade ɓaa ɗoo no raɓɓiɗi, mi hollu tun ɗum ɗon wonndema yo on anndu, men artay e mooɗon, men holla ɗum ɗoo e pular laaɓungal, hara no newori. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, mi salmini on mo kala ka woniri. Si en wallii wonɓe ɗon ɓen, mo kala heɓi, waɗanta hoore mum. Awa ɗoo ko mo kala diagnostikata, honɗum waɗata ka mum Fuuta, hara o heɓay revenu, hara na waɗugol ko fii waɗugol, hara ko waɗugol hara no waɗi wonde e rentabilité. Ɗum ena wayi ɗen ɗaɓɓude ɗum kaalis fii social. Mooɓen mbuuɗi innen awa, ɓe ngar ko Timbi Madina waɗirten forage. Ɓen waɗen Timbi Madina. Hara ɗiyan no haa gasa mooɓen mbuuɗi kadi.